Ngay phải đi, ta khúc tê bức song narok ayang saka pai sing narok no khana tipri khorang ni logo kaisa ayang bai singo narok no khana aro plus kang narok ni mobile no desktop mode tilang thana bagai aro click lai your channel your channel thangmani yagulo kaiti te click lai phika kana sakan tinta do terms and prevention policy nei nraw no khana aro click khai phidi aro click lai kha hangke no aro click lai kha hangke no aro no khana abono teisa ujago click lai tabo tripuri khorang click lai creator studio o click lai ni click lai mani yagulo nara apteken no khana ani abo tabu se kata hai nong phimani bai ko nara yang bai sing no khana joton sai tolawo hongkang kai dollar 0.01 pais okay monetization kokborok love story channel na no sangkha youtube channel no bahai ke monetize khainai kisa sake hamnai hinai nang taisbro nang chini picho comment khlai mani bagai nini bagai especially no video sung hani mano okay ta ma khlainai suru nini bagai siminya je bor sung to tabo digital ni jora ba joto borok no nijini mobile bai no nijini screen touch mobile tongkha ke jani jan talent no sung show khlai aboni puisa sung ajimano je khanai tongnai ani video nai tongnai computer kre happen smartphone tongoi smartphone bai sung samung khlai mano aboni bagai nra kisa kam ka nai chung kha janai ke tabo channel no monetize khlaya ni bagai ta ma khlainai ko yang no khang channel lo phaidi channel lo click khlai kha hangke no kaisa page kholok jakpina hai no oro jaga o kaisa option tongo monetization nei antabo monetize ang thangpi ka hai no bisi nei ni yagulo ngkhei abo to option rok phunogi malia next step kubni monetize bapte ke khlainai haibon narok no abo ang phunok mani ngkhei no kisa idea rna bagai monetization of thangai kabangma term and condition tongo te kaisa mujan narak di narani watch time 4000 lajes keban nango abole mujan narak di te 1000 subscribe lajes keban nango ahya hingkei monetize khlai mangala hingkei phaidi takhote bukhusong naro o video bahai nangjakha sungno sai khnaredi sung news no karifano tutorial video apte hai kabama chicken tutorial video rok bopte ke samung tangna nangnai norok sungdi norok ni samung ja tongmani sungdi sung sukrubi norok no saiknaran bagai sung chai tognai aikeno sung bai kerngai tongdi jotono no hambai belai khena hambai tripuri khorang nai tongnai takukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha ke daktino subscribe khlai di joton se sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhnai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belakeno hambai nai tongdi